Laithangdak salkisa sikang murabari raya kamini khorsa takhuk Amit Deborma mungui ek nong shimna achuk thayo keplai engui bijoy misil khlaimani salo bubagrana social media wo khuk hamya samano tipra mothani buma botol rok Amit Debormani nukhungo thangui rutuk laikha buma botol rok sini e hani bubagrano hamya sanai singbai sing simise sokrom lai tonglai siwo buni dofani borok to hamya sawini tongo abono muthangnani bagui Amit Debormani nukhungo thanglaike buma botol rok borok saka bubagrani borong khuk nangya sanai eba kebo obahai tewasa sanani bagui naikhe buma botol rok phio glak tei kok kechar mungbo yafarka teni salo kebo bubagrani mungui khuk hamya ta satun hwnei salaika buma bodolni phaising tei Kamu kokno tui phailai kana ro dolma dolcha belekena hambai ojara media takukno sengtini oro tamni bagai sini buma bodolok phaina nangkha hangkai keba wansugi mano obo tamungoi obo hati prasa tam obo hake nangi tongka belekena bokha kost nango mokol mukti kelayo karon suruti pra simia sara barat boswa sini buba garan belekena responsive ribo beleka maya ganang belekena khachuksa haising ojara manmani jorawo sing sini 8 tario kaisa sini eknong bidan sabha kendra sini bisu kituna sing bijin misu khana ni thangtani sini buma bodol haba jeng obo hai kaisa itihas laibu man itihas kaisa sing manmani bage buba garan bisingtei derata sing je emle manmani obono tui khatung khaja khaiei sing tongthangmani jorawo a jorawo chini Amit Deborma mungi kaisa boje buba garan khuk hamya kengi je kok samani je borok ko thangno mala je mala rijak nai borok ngai kothoiche sui musu khuni che chini buba garan kok samani tai oboni logo ching tai chini buma bodol nobo buba gara bai hosa thangai thudi ni samani jaga borekhane sarati prajene chini buma bodol oboni shelang jakha o shelang jabono borok tongmi malia oboni sate sing naima thangno saka obo hairok system ke saya karon chini buma bodol nogo asugoi tonglak itimodya no 24 ঘন্টা ni bisinga bono jidi norok jidi romoi khunugui mai hangkangkai chini buma bodol nogo asuk tongi ni samani sate sing nukjaka naima thano bini bisingte mungsakono samung khaijagya boni bagano chintini ei Amit Deborma nogo bai thang phaye chini burirang busnang phaye map saina chojarate chini buma bodolok obono gosinai mai hanai chintini oro kuthum laija boni bagano Amit Deborma nang jakhen pan tongto nang chini buma bodol ni busnang phaye nakar saina chojarate singobo andolon tongnai bubagrani sakawo kok sidra khuk khengnai to kobangma borok no tong bongni nukhungo kai borok bai kai tamni bai krungmayana sing oboni bagana sing kurungjak tabusu jara sing kurungi tongmani bagino sing takchini burirok busnang agugoi tongo sing obo sawo keba party ningi sing pai sing oro kuno party ningi phaya je kuno borok phano bo BJP nang tongtung ba matpa ningi tongtung obo haichi sono jidi chini bubagana mungi jidi khuk hamya jidi sawi tongka kai sing turuk sing obono action na hanan bage sing ta burirok busnang agugoi tongo sing kemno re heri galak oboni bagino jara tabuk ba sanai takuk song norok nakar sandi a jara saya ba sanai hintongnai rok obo hairok nakarok norok sanyawoi singmai ching kichingoi obo hairok kok salaya hangkai sanai kom obo chini bisingte belakana saya nukjago bubagara no je borok ti prasangai bubagara no sinia sing siniri renai chini buma bodol ni bisingtei okamni mung hangkai murabari raya kami je nukhungo phaimani o nukhungni bekni nam tamo o borong bumubin besani mungkai to Amit Deborma